nang letum press club ko solo ko bang so press club lo ne di fu press club a president nili long wang lo bang ini CM tu liram rong hang ke hai si nangat toy si alang li wang lo la si alang li ni pan nang arju CM ni li pan nang challenge lo 6 schedule aputhak lam cedan ni pula la solam la sinili lam ka cedan ya pan ci sik lo ma ci sik sema pusi nili pan nang arju nili natupen nili arnisi dongkata ningye tanglo la bang solam ki punangye bang ala pohelo 6 schedule ke isia constitution la ke det ki maron la pe non elitum kar biang long ke elitum a det vir bom tanglo long recap ta ke chetum han che hodai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tanglo la pen ke karbi ingjermar atum ta aot kahe no kam ta claim dun tanglo la pen ke chetum si la kahe no kam ke claim se ta ke chetum phan ka pheri pen ajok council dum ta ka arrest je phan la pen hasti ki pija phan da hai hedet tanglo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta ferepik lo ke chetum phan ilitum adet ki vir lo pupeson te ilitum fereri dat je por lasi 6 schedule alam ke neli hello ke than ching ke thek the pen ajok ahok lo thana ba ve te jok ta thek the lapot masih ilitum IMLA ajatum MAC atum anta alang litum ta ningjelo ke cengko ke 6 schedule ke langching lu le det nang chuching tip te det nang so ching thi the det nang ji peri chi chok che det nang sa urtur pine aphu he no son nang ji pula setanon ke nilitum than o phi CM tum ta non nge chini la 6 schedule ke langa ching lu le ing cham hi la person akam gali lage det ki maron balang litum ta chini lo mesen lo ni litum APHLC tum a success lo lage non CM ta ni litum phanang challenge hai la te mesen alam eson bangke muthe ni lige master lo pirthia dang ta a satro tum ke a student dum ke a master phan aman chi PO a master phan ke bang thek sera tum ke a keng ki ot sikar dom ti la pot nili phan CM nili keng na order na dom nei pule nili pugali seta ka challenge bo bang a master phan ka challenge puga pirthe ke jok ta claim kle a gyan ke do tum an ke claim ke son ke la challenge le lo che than nang sar po bange chogi la son bang yok ta ning ye la nge la son ji bo sar po bange hala ahut pen ke a student tum ta charlie o thek o phi ke a student tum ta thek munak ta ye plang lo la tu ke a akang tu a degree an por he dun thu et a phi ke la si la son hot ke student tum ta master tum men che than nang sar la sonji bo sar po bangke je than ta nang che dan yang perem dedi sar po bangke nang pu pele sar ban nang pu tum te po bangke hala sar bang phanda jok ta pu pe de je le per the dang ta lage la si non ke ni tum phan APHLC tum phan CM EM tum nar dom nei pulen tum pu ali setan ni tum ka chinie bangke 6 schedule la pen constitution ke la ke lam ka chit dan ra bang audience tum nang pang nek nun soi nang la puson adima bang kali ala alam kali la ke ilitum
nili apram man da pu bom lo ni ke entertainment ke ni ning dok de pu lai ho alam ke lam che than na setala 6 schedule autonomous state alam 6 schedule alam constitution alam law alam ke la ke adjustment ke constitution la pen alam constitution bang la ke ka che dan nai te ha parliament long si che dan ni lage la pen lam che dan ni te parliament long kalite state assembly long la pen kalite council long si che dan ni non ni li tungi pu bang la hello lam ka che dan debate pu bang ni tum ning dok de che than ke che than nang discussion abang edu na discussion ji pulo tang te council long conference hall do ke di la sin ne lihala borsing rong phara ke hai phanta than nun lo da conference hall do CMEM MSC atum an hadak do et non la penilitum APHLC atum anta ake hoy atum an ke do et po hada ka che bohong nai ka che debate nai po ali alam le che than pe mi na pusi ni li pu du na hela discussion nai alam che than nai lage mission alam lage discussion claim lote da lam ka debate pura bang na pang nek dun soi jadi hala la si pudam o nak lo seta neli than nun lo lage che long apa je tong more juice na son che long apa je tong po mone tum lang dun prong po richard dep dun po hang dun jo po aning arong je pi dun po la son ke nang nek pula ne la bang aning dok de che long apa je tong son bang ke entertainment lage ning dok de lage serious alam constitution date ki maron alam se je thanji lale kang nek soi akam lege doji malale lahilo ni ki pugang tum la pen rat tum mandala si ningye tu det la tema CM methang mata rat ang no si ningye lo la pen gyar ni si borsing rong phar ke hai aphana nang toy lo la po se ni li borsing rong phar ke hai bang hini alang litum ke bang inod bang photo nang tilwi dun lo inod bang borsing rong phar ke hai bang nar jug lo la hello sala alang litum ang no si ni ningye chot lang rat ang no ningye ye det lang la si pini rat ang no ningye rat ang no ni si ningye lo dongka lo ta la pu formally bang ningye ye lang la si non nang litum ang no la bang solam na than alam aputhak kustame debate kali discussion pula tangte nang litum ini rapet ji la basi nang ini discussion bang debate po bang ali discussion bang la ke ini rapet to mi lagi mission alam lagi Sangat la debate polong bang cetung debate po ini tu mu pen pulo ke celong lo pa ye tong son munit tum di kali ahok man kali ma di kalang di mu bihu lo te bihu ahu thek long le ken January 13 14 ar nien te celong lo pa ye tong di munit tum hang dun jo ti ti di ani ngarong ji pidun po ya tu ke BJP atum ke pupunang ipan APHLC atum ke 60 dollar lang ke adhas than tadi tip full bang than tadi tip puko wa ana ho kon la si hala full bang alang litum discussion long paningye na nang pe than nang ni litum manta ni litum ke thek nai lo pule ni tum kai ta pu pe ge di muthe alam ke ho flut bang ne li lo ke than ke cheng bang le lo ni tum APHLC tum si ke than cheng lo aprang ke 6 schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen non phi ke APHLC pu pen si cheng lo isi vet aport lo lage ke than ge ni tum lo ke mane 60 dollar puthak than lo kami half truth po lam oi half truth po alang litum pul hai full truth lang pe than na hai alang litum ke than hai ne litum ta chang li dun thu po